Acha, tini yo chung joto sipai tong ou, boro wo program khemo, football tournament ro wo nung khemo. Bo nini main target tma, bo no sisa chung joto no sakhouh ye khnara di, tini yo ni program ni target. Joto khakchang ha chini BTS friends rao no. Tini bo chung program ro ma khemo khe drug awareness ni loge wo chini bo displaced people ni visit, 25 year brang ka thanngphai ha ro sornathi klái tongphaimo. Ro panda wo chung keha memory, in memory of abo je 25 year sornathi kláimo ni bsing yo pho no bo football bai di kheno brao no pho no chung pho no acknowledgement ri ha. Hing khe tini main target chini bo set ma khemo je knockout football tournament ma khemo khe, drug no chung bekhe minimize khe nai. Drug spread out mo no chung abo no mthaoh mai si ya, are phi pho no chung bekhe abo no kom khe mai, chung bekhe minimize khe nai. Ro chini ro team ni kau football tournament, football thongnaima team, soccer team. Keha khe bo Naisingpara, keha khe nini Khakomthai ni. Bodei khe chini te 35 team kau. Brao joto tini yo chung kau ba khe chung drug no chung fight back khe nai, drug no chini para chung ha ri ya. Abo dei kheno chung chini bajama rao buskang ni tuiphang kaham ongmai nai, phuji kaham rao thanngmai nai, TSR thanngmai nai, ASHA rao thanngmai nai, bodei khe se chini keha target set khe nai nang. Maming khe, chung drug wo tong hang khe chung bama nouh tong, bsa brouh thoi thanng ha, bsa ha brouh ni family rao tong thanng ha, mma mpha rao pho no khusi pho kroi kha, uanamo chinta bai sroh se chung nouh tongmo panda wo. Chung je ongma le ong thanng ha, taoh ni ching khe chung bo youth rao chung se step lanai ha. Chung le lai ya drugs le, are mi pho no chini para sam sam rao no pho chung brao no motivate khe nai, je laning tongnai rao no pho chung motivate khe nai, brao no brainwash khe nai, drug manoi le chini society ni bo panda wo, chini Bru ni bo panda le hamya thaohmo manoi bo panda wo se chung bo chini target se. Sakhe number 2 ni question khe bo se, bajama rao ba panda wo buskang wo tma jama so khe khe ni choungphi tong, abo chini bajama rao no pho sakhouh ye khnari di. Chini bajama panda wo bo no aini keha jugen sa ni planning tong, maming khe desh no tuinai rao le bajama rao se tui ou. Bajama rao se chini buskang ni brao se tuiphang kaham tongmo panda wo bajama rao se chung skang stamma laganai se. Bo bajama rao panda wo aini keha target set khemo tong ou. Brao no chung mai sanai football, every after 3 month football set para para manang ou chung bo ma. Hing khe chini mai sanai football tournament every year wo chung at least waini waitham chung set ma khe nai. Jate football tournament ong khe se para para ni phailai nai, aro wo milailai nai, bkham chilainai nai, kauma salai nai, abo dei khe chung jati no pho tei tuisa mai nai, maya ta chalai nai. Hi abo dei khe chini target set khemo tong ou, para para wo chung football souhri nai, abo dei khe cricket set pho no chung para para wo souhri nai, cricket tournament pho khe nai, volleyball tournament pho khe nai, football pho no khe nai, abo dei khe ye chung chini bajama rao no active, chini bajama rao no juge ni mai sade phaing kraoh khe tuimo panda wo chini keha, abo chini future planning khe abo dei khe tong. Hing khe khela ni sponsor le sbo ni yak dei klái? Taoh wo bo apatoto sponsor le aini yak dei no klái ou. Bangma sorkar ni pho no sponsor khe ou, abo pho no tini khe bo je bo knockout, bo drug awareness ni khemo le ang aini torof dei kheno aini personal, ma tamo kheno ang no sponsor khemo no bo tournament, je tournament paithoh ya ha. Acha, khakchang ha. Paithoh ha de.